Indik kawéntenan niki pianak, nah titiang nunas ring keluarga bénjang pungkur, mangda kalangkurang, kénten nggih. Mangda madué artiné sepas siku-siku anggén ngamargiang swadarmanipun mapitutur. Napi sané unteng titiang, pinunas titiang sampun molihang, mangkin titiang sampun trima antuk manah galang, manah ning, suksma malih Bapak Ibu sané sareng mendukung merestui puniki adin titiang puniki, Niken sareng Fran Hari, ampun kaicén galah tur waktu sané becik, ring tepeng mangkin titiang malih matur suksma malih. Nah, titiang wantah mapinget kémanten, mangda pamargin niki sang pengantin berdua, cucun titiang niki mangda mamargi ragan pernikahan niki berjalan dengan aman, lancar, nggih. Jadi sampai ke, yén bahasa Bali niki sampai ke matuked bungbungan, gitu, nggih. Nah, niki tiang mabesen malih, perkawinan niki nénten ja anggén sementara, gitu. Perkawinan niki untuk selamanya. Terutama sareng mangkin niki wénten medsos, wénten HP, ampunang terlalu percaya. Nah, medsos niki yang merusak bénjang, nggih. Yang diutamakan dalam rumah tangga adalah kepercayaan. Saling percaya, kurangi kecurigaan. Cari fakta dan kenyataan. Ampunang percaya jak munyin-munyin banjaran, oh, corona dini, corona kéné, gitu, ampunang. Nggih. Ring rahina Wagé, Wraspati Wagé, wuku Sungsang, pinanggal 22 bulan 2 tahun 2024, pertama, kraman titiang ketus titiang ring banjar adat, kedua ketus titiang ring banjar désa, ring banjar dinas, ketiga ketus titiang ring désa dinas, dan terakhir ketus titiang ring désa adat, titiang kasudi. Arti tiang sah, perkawinan niki sahan titiang cara adat agama Hindu.